samlarang ba binestar kharpor ubamla bani I kikman uloang batang kajing sengo sinai sympathy kan omla ban kan teu yunoi nuru klam kajing sengo thu bat sami kajing sengo jongkiwe empathy ya kan ye ulakhlei haswa bun ruwayero ya St Joseph Socio Cultural Organization SSCO like kor paresh hak jelang hakan riutorek unai wieng arajar poi kabala pli ka jaka bodon kimau benna kimau sanam rengkat kedurmot ulid Reverend Father Dr. Sylvanus Ngilindo uni samlarang ba uli dukot ka St Joseph Socio Cultural Organization like God parish but habakren ai nuksa sapang kase nomon school nak benta kibamala bat kibamdon kabor I kikman tungin ikmi bnya bat sngap ayu don merunpa habakren bat lengba ka surjin wai rengkat kiriam kijingtem tenrai ha kani kejelang kajing isne amdon ke empathy dan nak tangka sympathy dan ke sympathy tang sympathy nginamla berketi wineno dan badon ke empathy kemala sedang nak St Edmunds brothers Christian brothers Montfort brothers, but kue de kin hon, kelak kertiang. Dalam makir kita juga kata kajis go, dalam tangka sympathy kita try hidup ban civic initiative, ban ra initiative ini ban perlawan ini kita. Iwe lagi berkonsen dengan masalah. Kalau government kemudian, kalau kau ika ministry mahu ka HRD. Mentara terkelana cakap education ministry. Boleh kan सरकार बरे को अंग खाना कर HRD ने human resource development. Cuma mana umat beriu kadai resource semua pesan. Kadai mangi bapan tak yang kata resource. Pada ginang mantap kemudian lah susah kot nahi. Lembaga sosial dan cultural organization ke St Edmunds College, ke Bethany Society, ke Esperando, ke Montfort Brothers, ke Ngek bak. Kini do sebelah ini, but si pastor kini yo mensiap, bakin le ke berkam. Te, ngah ni, hampir kita kau pergi kalau kita pernah benar sekretari bermuram lagi. Kibun ki badar kasap, kaitor batibet, mo kinong tem batibet. Ini kerjit jangan ban, yang ini ban. Ai dengan sur. Haurem pan hajar kan Kiran bajongka parish like go. Dakawet kajing mujing perka. Social and cultural organization. Gajiku kaki negirang ba. Pakai sek yang kaken ho. Ide kirang ba nak wake